Hemen köyümden çıkarsan tek başına yaşarsın. Ben sana beni öldür dedim kanka. Esme! Esme! Çekil şuradan! Esme! Ben bir sorum daha yapacağım. Ama eğer beni öldürürsen böyle çok uzaklara gideceğiz. Biz de Adil'le Esme'yi senden geri alacağız. Sen de ha onu bil. Bulursanız alırsınız. Buluruz ve alırız. Sen beni onu ne kadar uzaklara götüreceğim bir bilsen. Biz Adil'le Esme için cehenneme bile gideriz. Sen de onu bilsin. Hey! Serum yapacağım dedim. Yapacağız, arabaya alıp oldu. Şöyle. Bırak kendime geliyorum ben. Şöyle.